Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te lo chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ hkawˇ yaw k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 19 te leh 21 hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve awˬ lawn. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ loˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, loˍ jaˇ ve, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, chaw yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Iˉ kaˆ a yeˇ uiˍ jaˇ. Daꞈ ve kehˬ lehˬ ve iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ coˇ caˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ g'a gawˬ keu tuˬ awˬ pon chaw yaˇ awˬ pon loˍ jaˇ. Gawˇ lehˬ g'aˇ g'a jehˇ zuhꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve yehˬ teˇ hpaˍ te leh g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon te puiˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a kawˆ jehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh, gawˬ lehꞈ ve awˬ ti htaꞈ ca ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ shaw hpoˆ puiˉ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ Saˍ laꞈ lonˉ Harold Taylor yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, caˉ daꞈ kuiˬ yehˬ k'a awˬ chawˇ awˬ paˆ kanˉ te chawˇ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ puiˉ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shawˍ keu ve, a yeˇ te daꞈ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ceˇ. Nawˬ aꞈ ngaˬ maˇ loˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Loˍ ve awˬ yanˇ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, kanˉ cuˇ miˬ cuˇ kanˉ miˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a cuˇ daꞈ g'a peu daꞈ chehˇ ve pa taw leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ loˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ coꞈ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh ca hpoˆ shaw keu ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, g'aˇ hteꞈ ca keu shaw hpoˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ g'aˇ hteꞈ shaw keu cawˇ ve tehꞈ, yaꞈ nyi yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 25 te leh awˬ leh hk'a gaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˍ-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ le. Dawˇ nyi leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. Uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ehˉ 6, ka naˉ ehˉ 34 awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ teꞈ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co teˬ leh maˇ hkawˇ k'o le, shawˉ pawˍ maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ, teˇ naꞈ teˇ suhˆ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon teꞈ chiˉ dawˇ nyi leh te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, shawˉ pawˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, shawˉ pawˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 6, 19, 21 yaꞈ sheh g'aw k'ai ve htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ shaw hpoˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shaw hpoˆ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo shaw hpoˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma shaw hpoˆ ve htaꞈ k'oˆ tuˬ le? Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le? Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ, shu awˬ pon loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ puiˉ tuˬ, mehˇchawˇma haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ lo laꞈ mehˍ laꞈ sha lo loˍ jaˇ chehˇ ve, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ga piˇ tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te ga piˇ chehˇ le? Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui pehˬ piˇ ga piˇ tanˇ piˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 315 awˬ hk'aw lo, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw k'oˆ ve k'a muiˬ liꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ ca nyi sheˍ, yaꞈ nyi shu htaꞈ ga piˇ. Yawˇ loˍ ve htaꞈ puiˉ ve hk'e ga piˇ, yaꞈ nyi shu htaꞈ ga piˇ. Tawˇ nuˇ leh yaw ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ ve pfuhˇ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga pfuhˇ g'a ga taˆ piˇ leh ga piˇ tuˬ loˍ ve, nyi ma luˬ leh heuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te leh ga piˇ tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi shu htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu awˬ chawˇ maˇ te, shu shawˍ baˬ taˍ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te piˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 315 ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui suh laˇ k'o, yuˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shaw hpoˆ le? Suh laˇ k'o, yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, pfuhˇ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ ve maˇ jaˇ-oˬ le. Paw sha paˍ, sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ hk'e k'o, caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˆ g'awˇ a kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ lawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ loˍ jaˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ chaw tuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ awˬ hoꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ suh ve htaꞈ ca tuˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ suh ve k'awˇ k'oˍ awˬ paˇ lo yawˇ awˬ pon le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ maˇ g'a chehˇ tuˬ, vaˇ te leh yehˬ teˇ hpaˍ, yawˇ loˍ ve saiˍ kehˍ teˇ hpaˍ, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, caꞈ hk'eun teˇ hpaˍ, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ te teh leh awˬ hk'e ca tuˬ-e htaˇ kaˇ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a lawˬ lawˬ g'awˬ k'ai mawˬ. Chaw tuˍ hpfuh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tuˍ taˍ kuiˬ awˬ ti awˬ paˇ lo hk'a biˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ teh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ na nyi piˇ ve, aˬ ma te chi hk'e te ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ caꞈ naꞈ paw sha ve ceh maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ maˇ g'a haˍ g'awˇ tuˬ paw sha tuˬ awˬ pon te feu piˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ca keu a kaꞈ, suh laˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui suh mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te htaˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ caˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ go awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca keu puiˉ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ puiˉ ve yoˬ. Uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh dawˇ nyi leh ca keu ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve banˍ leh ngaˬ hui ve hpu haꞈ shaˉ taˍ kuiˬ htaꞈ na hka awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ma ma ca keu-oˬ le, hk'aˬ ma ma haꞈ shaˉ keu-oˬ le. Nawˬ leh maˇ haꞈ shaˉ keu a k'o, nawˬ leh maˇ ca keu a k'o, nawˬ k'awꞈ htoꞈ tawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo, dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ yonˍ leh, maˇ yonˍ ve maˇ biˇ sheˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ. Dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ hkiˉ tuˬ, hpaꞈ nyi awˬ pon dawˇ hkiˉ tuˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ hpehꞈ la sheˍ ve a kaꞈ, teˇ naꞈ teˇ suh dawˇ hkiˉ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ teˇ nyi pon teˇ nyi lawꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ca keu taˍ laˇ ve bon awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ htaꞈ sheh ponˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui ca maˇ ti ca maˇ g'euꞈ, ca ciˉ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ le, ca shiˍ kaꞈ maˇ hpfuhˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ chehˇ ve, to nuˇ to shaˆ ehˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh caꞈ piˇ taw piˇ ve, lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve leuˉ leh, ngaˬ hui lehˬ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve cawˬ taˍ ve pa taw leh, co ha teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi bon teˇ nyi loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ chehˇ ve a nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ bon teˇ hpaˍ g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon haꞈ shaˉ k'ai-a veuˬ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law chehˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi pon teˇ nyi lawꞈ chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ pon yehˇ ve, chaw yaˇ awˬ pon yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon haꞈ shaˉ k'ai-a veuˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, paw sha jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve, hpu shi kaꞈ peh jaˇ, teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ jaˇ. Teˇ chiˉ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ chi teˇ nyi le le ha lehˬ maˇ biˇ g'a ceˇ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ hkiˉ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ co suh te leh ha lehˬ maˇ g'a ceˇ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ g'uˇ suhˍ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ meh hk'a caw caw paw sha leh kanˇ paˆ kaꞈ hk'a caw caw cawˬ ve, mvuhˇmiˬ laiˉ kaꞈ laiˉ ti lo kaꞈ nawˬ kanˇ paˆ hpehˇ leh uˉ peunˍ tcuh taˍ ve, maˇ te dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'o, a nyi ngaˬ laꞈ naw hk'a juˇ a kuiˬ teˇ kaˬ le le lo hpu shi shehˉ tiˉ tawˆ la tcuh gaˇ ve, hpu shi shehˉ tiˉ tawˆ la tcuh g'a ve kanˇ paˆ heuˆ gaˇ jaˇ tehꞈ, jawˇmawˇ lonˉ chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, OK, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e ngaˬ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ teˇ ceuˬ te tcuh tuˬ awˬ pon hto taˉ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, nawˬ suh laˇ k'o, nawˬ geh lo g'oꞈ yehˉ teˇ hk'awˇ yuˬ e laˇ mehˍ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi shaˍ taˇ piˇ leh mehˉ k'ai ve ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh jawˇmawˇ chi dawˇ nyi ve, suh laˇ k'o g'oꞈ yehˉ teˇ hk'awˇ yuˬ e laˇ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shaˍ laˇ ve. Oˇ hk'e le k'o, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve laꞈ naw hk'a juˇ a kuiˬ teˇ kaˬ le lo lo hpu shi shehˉ tawˆ la tcuh ve g'a ve kanˇ paˆ ngaˬ g'a tuˬ ceˇ. Yawˇ dawˇ haˍ jaˇ. Suh laˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh g'oꞈ yehˉ yuˬ k'ai g'a tuˬ le. Chaw yaˇ lehˬ suh laˇ k'o miˬguiˬ awˬ tuˬ hk'aw lo shu tuˬ laˇ tuˬ ve, co ha ceh mvuhˇ naw ma G'uiˬsha geh k'ai tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ g'oꞈ yehˉ chi teˇ hk'awˇ ngaˬ yuˬ k'ai g'a tuˬ le tehꞈ yawˇ dawˇ nyi ve dawˇ haˍ jaˇ ceˇ. Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Dawˇ peuˬ dawˇ hk'awꞈ laiˉ pawˆ te nyi ve, laiˉ hpawˇ lo dawˇ nyi ve teˇ yanˇ yawˇ dawˇ mawˬ laˇ ve, chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ceh tiˉ lehˬ, te gaˇ ve awˬ ceuˬ te g'a ve, caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ caˇ g'a ve, loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve shaw hpoˆ g'a ve, suh laˇ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ, jawˇmawˇ lonˉ chi dawˇ mawˬ la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ peˍ pa leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a g'aw ve yoˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ shaw hpoˆ chehˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hk'aˬ ma ma haꞈ shaˉ leh shaw hpoˆ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, loˍ jaˇ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ naw ma lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ puiˉ tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ ca keu leh shaw hpoˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui yuˬ k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh na g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ shiˉ ca shehˍ hpaˇ awˬ shiˉ ca shehˍ ma hpehꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, g'aˇ hteꞈ co caˇ leh a shaꞈ teꞈ leh shaw hpoˆ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'a ti lo chi ti lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le loˍ jaˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ceh maˇ heˆ leh, laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ coˇ caˇ leh dawˇ nyi a shaꞈ teꞈ leh shaw hpoˆ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ ve hk'aw lo lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.